Сайн байна, Сагаан һараар, Сагаалганаар. Мүнөөдэр танай анхаралда бидэ буряад эдеэ бэлдэхэмнай, холисо гэжэ нэрэтэй, ехэ бэедэ һайн, яһала уһандашье һайн, шүдэндэшье һайн. Холисо бэлдэхэдэ манда хэрэгтэй ааруул, сахар, печенье, мойһоной талхан, изюм ба сүсэгэй. Түрүүн ааруулаа абаад, илзалнабта. Һүүлээрнь сахар хэнэбтэ, нэгэ ложка. Һүүлээрнь печенье. Мойһоной талхаяа худхажа, худхажа. Һүүлээрнь изюм. Тиигээд түрүүшын сүсэгэйгээ хээд. Иимэ гоё холисо болобо энэмнай, сагаан эдеэн. Үхибүүд, ерэжэ туршагты. Абаад, ехэ гоё амтатай. Амтатай холисо. Амтатай холисо. Сагаан һарада солбон шэнги гэрэлтэжэ, буянтай, жаргалтай, бурхантай ябахатнай болтогой.